Pier en Marieke sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt mar yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. De falkûle. Pier en Marieke hawwe in hut op 'e pôle. Juster ûntdutsen se dat der wat fernield wie. Der hienen oaren yn 'e hut west. Wa? Dat witte se net. Mar om dêr achter te kommen ha se in djippe falkûle makke, flak foar de doar fan de hut. Se binne sa benijd om te sjen oft der ek ien yntrape is, dat se hjoed dalik út skoalle wei derhinne fleane. Bingo! Ja, Marieke, dêr hat ien yn sitten. Oh, oh, is yntrape! Oh, dy hat in bêste smak makke. Kom mar sjen. Oh, alle takken dwers troch. Dan hat it net in lytske west. Gjin lyts bern bedoel ik. Sjen oft we, sjen oft we ek spoaren fine kinne. Spoaren? Hoe bedoelst? Ofdrukken fan de skuon miskien, of uh, oh, wa wit hat uh, ien hjir wol wat ferlern. Ast yn 'e kûle falst, kin dy ek maklik wat út de bûse falle. Ik, ik sjoch neat. No, net te hastich. Sjoch, hjirre, binne dit gjin ôfdrukken? Hjir hat ien west mei grutte skuon. En sjoch, en ek ferskillende. Dizzen binne oars as dy. Mar dan hat grutte minsken west. Wat, wat wolle dy no mei ús hut? Ja, dat wit ik ek net. Mar se komme hjir net wer. We ha se moai te pakken. Ik, ik fyn it mar eng. Ik bin bliid dat we hjir juster net wachte ha. Dat sei ik ommers al. Se komme nachts. Ja, of hjoed oerdei. Se kin hjir ek wol west ha doe't wy op skoalle sieten. Hé, we moatte jim pake freegje oft hy ek wat sjoen hat. Hy soe hjir alle dagen eefkes lâns kuierje, hat er sein. Ik wol earst nei hûs. Ik fyn it hjir net leuk mear. Ik fertel it ús mem. Oké. Miskien wol jim mem pake wol eefkes belje. As de bern by Marieke thúskomme, sit Marieke har mem oan 'e telefoan. Se sjocht soarchlik en betsjut de bern dat se stil sitten gean moatte. Dus, ja, och, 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 och. No en doe. En, ja, in protte pine. Net stikken. Oh, no, en, mar wa hat dy dêr fûn dan? No, no, dat, no, dat wie ek tafallich net. Ja, en, en dy hat dy derút helle en nei dokter brocht? Oh, dokter by dy thús west. En, oh, foar in foto nei it sikehûs, ja. Nee, no, dan, dan, wacht even, dan gean ik mei dy mei. Uh, ja goed, ik sil de bern gau wat te drinken jaan en dan, dan kom ik der fuortendalik oan, hè. No, no, nim earst mar wat foar de pine. Ik bin dalik by dy, oant aanst, hear. Wa wie dat? Ja, pake. Pake? Ja, ja, no dat is my wat. Ja, pake dy hat in ûngemak hân en hy, hy is yn in gat fallen en no hat er de foet kniest. En, oh, dy stakker, hy hat sa'n pine. Wêr is dat gebeurd? Op de pôle. Ja, dêr kuierde er wolris, sei er. Ja, en no wie der ynienen in, in djip gat dat der oars net wie. No, sa nuver. Mar ja, dat, no, dêr is er ynrûgele. Gelokkich kaam der krekt ien lâns dy't de hûn útliet. En dy hat him dêr fûn en dy hat him thúsbrocht. En no noch in gelok by in ûngelok, oars hie er der no noch lein. Dan hienen wy him fûn. Jim? No ja, je, je moatte sels mar wat te drinken krije. Der stiet al wat yn de keuken. Ik moat no earst mei pake nei it sikehûs. Dokter wol efkes in foto meitsje litte fan de foet om te sjen oft er neat brutsen hat. No, ik gean no dalik. Oh, earme pake. Docht mem pake de groeten? En betterskip? Wy bringe jim moarn wol wat lekkers. No, dat sil ik him sizze. Dat is leaf fan jim, hear. No, doeg! Doeg! Oeh. Oh, wa hie dat no tocht? Wol in bytsje dom fan him. En we hiene him ommers ferteld dat wy in falkûle makke hienen. Hy wie te goed. Sels pake is deryn trape. En noch echt ik. Ik hoopje mar dat er neat brutsen hat. Ik wit seker fan wol. Wol? Hat er wol wat brutsen? Ja. Al ús moaie takken.